Nang tumana chohang teng tem. Media korpit ono kanta cengsia kiro pilo. Situm bini som thamalam paklang pondoji. Namangso som thamalam bangke give and take policy lapen LP teacher lapen illegal appointment ipia kuthak lapen bida singing leng lapen board chairman Mohon Tiso Atumafan Prap Jinpen Teresirah naik pusini tum lamte paklang kulason tum lamte pasini lisarafan si radalong la give and take polisi alama puthak si non alama charbo sailo la sila bangso lam ka charbo ke kupia porlo give and take polisi alam puthak ki posi rat fan klardak ki pite kuderlo abang solam ne sa penang itu media hoiten ko pasini na Kardom give and take policy ke 2022 aningkan malomsi government atung Assam Chief Minister akihai Himanta Biswa Sarma pen Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma akihai alang litum pachini lo rata tumpan lapen halaso ting si kalau so give and take pulo deh give puge kipi pulo take puge ke entu pulo ke entu mana itu Meghalaya area pen kopi pi area si itu ke entu nangima pen give po bangke itu Karbi Anglong pen ba des dumura pen des dumuria area pen la pen nongwa mau temur ala Gorbhanga pu area pen West Karbi Anglong block 2 area lai hui pen block 1 area lai hui Langpi area lage Langpi area ke lage Kamrup district lo lage ha Guwahati adum la pen West Karbi Anglong block 1 Kanduli PCR area halai hui adim an kalau saya area si cuma ngatuman pidat nang poma kalau saya area si cuma ngatuman itu entry dan nang ima ko alam payah tang lo ala bang suhut lapen lo so teng si Otul Bora akihai Minister Border Protection and Development etc. Assam alang lipansi a chairman ngapincong lapen ke halage des dumura polite na tum chini non naga Amerika bi atum lo Amerika bi lage Karbi Anglong lo halata afram ke Karbi Anglong lo non ke ilitum achitim ke itum Amerika bi along se dolang lapen ajak ke lage Assamese tum charai thip lo Kamrup district pusi halatum chipusi charai thip lo hala so area lo des dumura alidar ke itum Amerika bi atum reselo Indre sorteron ke hai alang litum hai goi hela richot ado halada holising ronghang ilitum amri akarbi aricho adak du la penke la Kamrup Borduar area la penge Gorbhanga area la ke hala Kamrup hapu dam chot anatu ha Gwalpara na tu dam chon Gwalpara re la Kamrup Guwahati adung lo la so area bangke la ke Sondromohan Patwari Honorable Minister Environment and Forest Department alang lisi a chairman alang lisi la so committee kelang la pen West Karbi Anglong block 2 area bangke la bange Pijus Hajurika alangli Honorable Minister Water Resources etc. alangli si a chairman lo la ke lang nang ya bang lo la non idum akam nang do bang ke la Pijus Hajurika area bang lo block 2 la pen block 2 lo Kanduli kalilo kalang lo Pijus Hajurika tak lo West Karbi Anglong block 1 pen Kanduli area ta Pijus Hajurika alang lita sigelang ni lapala langpi puari ala Guwahati adong bangge lage Sondromohan Patwari alang lisi minister alang lisi chairman ada Karbi Anglong pen mala member Karbi Anglong pen ke dodo na bangge
Karbi Anglong bangke dodun la bangke da uping maslai alang li dodun lo Abhijit Kro da dodun lo la penke hala DC man ne tu dolo la penke Nondita Das honorable MLA alang li da dolo la penke Rina Terang Pi da dolo la pen Het Singrong Par da dolo alang litum hai hui hello ala da ke dodun ante alama ban ke la hello non kanduli adung tapat along ke bohong sei lo la pen munit ta thi lo oriwel timung ke aprandam jui lo areng ke so ta mangkrener kep ta so se amek akum amek hai hui kai hinu jong jong la pan la ante la dak kopia osi la so a komiti tum non ing samri non hala da kai chok kai theng hu lo hala tum asap dan nang ciklang klik la pen lan chot tagalilang ili tum council penda border protection committee pura inut apan chairman batlo amen ko mat mayong te Agustin Hanse ubodi pekelang Agustin Hanse lagi alang li da chairman la acha alang litung chairman man lo a committee da dolo ande alang litung kopia potsi la karbi a pran ka pedam akam alang litung khang dun un edem alang litung hada ke do penajo karbi atum a pran dam alang litung committee ke do penajo non alang litung Otul Bora tangho Chandro Mohan Patwari Piju Sajorika alang litum an halada ke do penajo Agustin Hanse alang litum hada komiti ke do penajo karbi atum apranta damlu rai dum dekede lo alang litum la posi ilitum rat atum kacini kantung ke nilitum la po hello arnisi ke tek damlong karju damlong ke la hello Assam Police atum ke Meghalaya area lo lake damri pusi karbi atum mangi pu pusi pu lapen sokta cuma atum pacirot anak pusi pu lapen Assam Police atum bangke ahile ke doan elong pangrum hup amat elong bi hup amat Assam Police cuma ngahada ke do tutedet pusi pu ahile ta ci ot lapan ahile ta celang dunde hala Meghalaya Police atum si kelang tu pusipu sarandam Assam Meghalaya Police tum si ke hon tu ahile tar mane Assam Police tum surrender det lo Meghalaya Police tum hat ka surrender det thepi lo Assam Police tum ke pulo la ke Meghalaya fan PS lo along le PS lo ponte la so komiti atum la pen idum a MLA da group sing teronda do la pen ke tuliram rong hanga ke hai ke la ke CM lo alang li tiga do wek lo da ante alang litum je la so area la ke cuma atum han PS lo pura pia pot han te de han lo te misen populin itu puali pidet abang ke ni dum naning dok de seta alam angge peklang dak nang ia lang itu piat lo ante piat lo nang tum karbi tum ge hada ke dam nang nelo putip nang ji non ke karbi tum hada cini ne de pena pot alang litum ke ame thang along le kusi karbi ang long along le kusi matha bom lo la pen dam bom lo non alam pini ni dum nani ge nang ko ka theke atumi heta chingwai kusi pu abinong pini lo di great rock siang bom cuma ngatum wang lepo sok na cerot ji atema sok kerot ke laga ati ke porpen rodon de te jang et bo nasi alang litum na cerot rot lo ane karbi dengan paperot long lik pusi pu bom lo along lik ai di ke lata cuma ngatum hidi pusi pu lata inglong karbi itu mah pulau la inglong ajo ana bangke karbi itu cerai bom ji hala hidi an ke lagi cuma itu cerai tami pusi pu
Kumat matong lah kading ye don ne di tung sini ne seta alam bang pine ding hajak lo. Hidia bang si ador kita. Ang hidia bang nang ne pu hala inglong kring ang bang sinangi pu pudun tu. La bang itu ala bang pu mikir okora pu pen ton hoi nang nala. Komiti tu prabjin tanpa. Rasi la so komiti tu prabjing pen. Kalau solong lesi cuma tu man piat lo ma la CM taning je serak nangi Agustin Hansi taning je serak nangi Pijo Sajorika taning je serak nangi Otul Bora ke hai taning je serak nangi Sondromon Patwari taning je serak nangi Rina Terang Pi taning je serak nangi la Hetsing Rock Par taning je serak nangi Obijit Kro taning je serak nangi Ofeng Maslai taning je serak nangi Kopia pola lang litum ninje ya la solam hele non ni tung ye pukang tung ye ninje serak nai anke jongsi alang litum pidun et lo pulang tangte karbietum ke kacetan nai ke la ki pidun atum hansi cetan nang pogente cuma atum bele kacetan nai ke lilu itu MLA minister atum CMEM tum latum ki pidun longli ki pidun kace hodai tum kace jordun latum apansi tum nep long poken ne misen poken lagi kasih cok kasih teng kasih pikir alam kali lo labang misen po la sinon itu ngani ya kantung nang lini ya teacher illegal appointment 215 non Karbiang long non 26 pen sirang tuman joining toilu sila so put thak ke ilum Karbiang long organization dopig lo Charlie asong tam ho kapre dopig lo sita pini illegal appointment labang so ke chok che pupini anta asyang tong tum cepat dudun dede ili tum asyang tong cepat dudun ke job card urunodoi blouse ke ron peko ke ron ngapen hala pilo hemso ke ron job card ke ron ration card ke ron ngapen hala wopi ke ron hala bangsil itu makar bi tum ga RD itun sinon teklon je sakuri nang itum hanang tipede Kupisin na dake doa na sakura itu nang tipeda tu bange Karbiang long organization tu manda pining sam di sikiram lo. Pulotang deli tungke sakuri nang ni poteng lo. Jong si Karbi itu ma sentiment dopik pulotang te labangso 215 illegal appointment alam puthak tiposi lam the cepak lang kledet mahala bangso lam bang itu mencari dunai itu pokoknya nanti. Itum jong si aprang dunangji. Itum jong si hek ser nangji tum somar hek ser nangji pelutang te prang si bangke ili tum sakuri long nang helang kontrak long dunang helang ansi tum kacing turi mati nang urun doi long po lak poti long po job card long dun po wo keron blouse keron peko keron ration card keron PMAY hem keron penti Karbi ke lagi paprang dia la pencing tur down ik jong si tum ke cing turi pelutang te tum hala LP teacher, government sakuri tum long weg nangki. Lasi non prabjin pen Karbiang long la song do anta la illegal appointment alama puthak jongsi nang tum da chi song hai he lo tang te song da seng nang lelu. Song ge seng da lelu. Ini tum Karbiang long apa cing thuri lo tang itum ke urunodoi kali job card kali ration card kali pekok tang hop laos tang hol hai kero le tum ching thuri kali ile tum ka ching thur nai lo tang te contract ngopen puloke sakuri tum silong nang gente labang so sakuri ki pilong anu tindak hamke hai nai la lo tang nang le tum ta som pu rat long sepak lang pu jong si non nang tum ta do joy nang tum ta samri lo tang te song ge seng ale velu laki ni ni kui bang ke nonan da pinian dalam sepak lang hai bang ali cepat yang hari kali si alam kelep ta rongan ta thang hai bang abe non da PSL sia tu si pinian janing je bom la je la bang so illegal appointment bang ke chok chi buda pini tum ning je bom la ako ning je pig je pa ako ka che song bang ta ni tum keng ton te 26 ani bang ke konat my school appointment hadak ala tum ke joining da bulutang ni tum bang ke la kham ke doe ko lagi Atau la solong ni ye dun. Atu midik malom het arjulong. Bukulia long bas ihum
Bihariwan pusipu. Hmm. Basihum Bihariwan. Hmm. Nili gamatha la so Bihari ye master appointment ke lo tum lo laga Bihar man siwa. Non da karbiang long sinang ohub lo nam ni du. Angela tung ya long li chenam pogala tum ta. Karbi pi chu en le pogala tum ke. Koman ne pan pa pu dun le po chat le pogala tum ke. Lasi la sono bangke ni tum bangke prapjin ben bangke lake sien tuliram long hang labang so illegal appointment bangke nang le pang so nangi jong si data tet ke pas tum do piglo ke hala tet ke pas tum han pola nang le appointment ni pede nangi polo tang da list nang le phanang tipo ako kar bi tum ke LPT char ke tham thek te bang avelo ban ke kiu na tum sai delo Tipolo nang li labang so post kar bitum han pingtung dede englong so teman polo nang li pingtung dede non ge 215 post pen ke kar bi inuet di masa inuet kuki bahani bang privet si englong so tum kelo de la kar bi khit tum ka ching thur man te ka ching thur nang li polo tang de na ke do ana sakuri nang li pila bodak ke do kar bi englong so tum han Pipolo nang li pipidet ke nang li reson card open stage nang pipolo to jum kar bi ke pa prangoma open stage na kim tan popilo da ke lompo ke king thuri ma kar bi tum doctor man ji ma open stage kim tan ke kipu boy PSL si dum ke pilo development nang kam ke dun buji nang puji so development nang ji lo tang te hok pe bang ke LPT char Sakori ki pi hello development abinong bang lo. Hala so development sin tum nang ji Government asakori ki pi jiklo yonwang suri klik ke padorma ki pi la hello development bi nong bang lo la mang le job card son card ke kar bi ke fa ching thur ke lengi la si la bang ke non kar biang long song ke do ana tum ta jong si 26 ani pa jon long lop lo tang de nang le tum ta kar bi ke aphan ka cherai ko ma song kali lo posini tum pingi PSLC a party pe na hok nang kok a hok pe jong si khai phan long ri e poi atum am hala pe 26 la bang so nang joining atum han nang tum ta kham ke dun hai nang po jong si nang tum ta song kar bi ke man si karja engong a ke man si karja pulo tang te 26 arni pen nang tum ta la bang so protest bang ke nang tum ta school tin home ri jam si nang join long le da ke englo so to mas ke panong la ke itum sik sidulong nang dun kriya subject la ke inherent subject la ke la sila so long bang ke non tribal dengan ke piun po bang ke nang le tum ta protest hai nang po jong si nang tum ta khai bang si karja long ri bang si karja pulo tang te nang tum ta la bang so protest hai nang hala bang so ni sik tum ta nang cholang ding po